Hacienda Patrol, Hacienda Adela, Adela Karubihan, Adela Lantad, Adela Rizal, Lugway Pulo, Mambang Itdak, Mambang Itakas, Roma, Bungol, Balari, Lantad, Hacienda Balari, Purok Nami-Nami, Hacienda Chona, and Hacienda Len. We
Zone 6, Zona Maalwan, performer number 2. Kalabakan natin sa liwan. Ginaliman natin sa pag-exit sa atong performers, dapat upot man ang ilang mga supporters.